जार सगळ्यांना तुमचं सगळ्यांचं स्वागत आहे आमच्या ईस्ट इंडियनची दुनियाच्या सेकंड एपिसोडवर. आमचा पहिला एपिसोड तुम्ही सगळ्यांजून आवरा पसंत केला आणि आमचा हाऊस वारीलय त्याबद्दल आम्ही तुमचे आभारी आहोत. आमचा दुसरा एपिसोड आम्ही तुम्हाला मोठ्या हौशेशी घेती आले आहोत. मी ब्रँडन And I'm Valerine DeMello, and we will be hosting this episode for you today. Thank you for liking and subscribing to the videos, and please continue to do so. तर सुरुवात करूया आपण आजच्या या प्रोग्रामचा. सगळ्यात पहिला लजार करून परमेश्वराचा बेसाव देतीन मुंबईशी आम्हाला फादर डोनाल्ड. बापाचे, पुताचे आणि स्पिरिट संताचे नावे आमेन. परमेश्वराचा गौरव असो. इवांजेल मतईचे शुभवर्तमानान अध्याय 7 वचन 7 मध्ये जेजूस राजा सांगते, मांगा म्हणजे मिळेल, शोधा म्हणजे सापडेल आणि ठोका म्हणजे उघडेल. आज आम्ही जेजूस राजा पण मानतो. मेलबर्न ईस्ट इंडियन असोसिएशन साठी ज्यांजून ईस्ट इंडियनची दुनिया या चॅनल उघडले. आपली ईस्ट इंडियन संस्कृती अख्खे दुनियेला दावरासाठी त्यांवर बेस येऊ. आज काम खूप आणि कामकरी कमी आहे. म्हणून या असोसिएशननी जे पाऊल केले त्यांना जेजूस राजा, माई माऊली आणि पवित्र आत्म्याने मार्गदर्शन करावं. जेजूस राजा इवांजेल जॉन अध्याय 10 वचन 10 मध्ये सांगते की मी आयलो तुम्हाला जीवन देवाला आणि सर्व काळ जीवन देवायला आयलो. आणि म्हणून या असोसिएशननी जी मेहनत घेतली सगळ्यांच्या जीवनात आनंद आणण्यासाठी, सुख आणण्यासाठी, मया आणण्यासाठी, शांती आणण्यासाठी, म्हणून त्याकरता मी परमेश्वरापा त्यांच्यासाठी लजार करते. आमेन. हाय एव्हरीवन. आपली संस्कृती म्हणजे हिरे मोतीची पेटी आणि ही धनाची पेटी आपल्याला वारवरला अंजून दिले. ती बराबर जोपासण्यासाठी आणि पुढच्या पिढीला ते धन देवाची जबाबदारी आपली सगळ्यांची आहे. संस्कृतीचे 2 भाग आहेत. म्हणजे एक भाग दिसते आणि एक भाग दिसणे. वन इज टँजिबल, वन इज इनटँजिबल, मटेरियल अँड नॉन मटेरियल. मटेरियल म्हणजे बिल्डिंग, देवलं, आपली घरं, आपली गावठणं जे दिसतं ते. आणि जी नाही दिसत म्हणजे आपला विश्वास, आपल्या रीती, our beliefs, our norms, customs, etc. आणि या टिकवाची जबाबदारी ही आपली सगळ्यांची आहे. आज मेलबर्न ईस्ट इंडियन असोसिएशननी पाऊल केले आपली संस्कृती टिकवासाठी. त्यांजून एक चॅनल उघडले, ईस्ट इंडियनची दुनिया. आणि हे चॅनलवर ती अख्खी दुनियाभरची जी आपली ईस्ट इंडियन माणसं हान त्यांना रिक्वेस्ट करतात की त्यांजून आपली कलागुण जे हान ते चॅनलवर दावरावी. अँड आय रिक्वेस्ट all the East Indians all over the world to kindly contribute towards this channel, East Indian Che Duniya, initiated by Melbourne East Indian Association. And definitely, ऐसा बोलतात थेंबे थेंबे तले साचे. Today, due to globalization, our people have migrated to different places, but we can be one through our culture. Let us share, let us contribute to the channel and be united in love, in culture, by bringing joy and happiness in each other's life. Thank you, Father, for your kind words of wisdom. The prayer was beautiful as well.
We now move on to the next part where the Lobo family from Dubai will entertain us with a beautiful rendition of an Adele song. नेरेसा, तुमचा आणि तुमच्या फॅमिलीचा आम्ही आभार मानितो. खूप बरं गाविले आणि एकदम मजा आली ऐकावला. या करोना व्हायरसचे कारण तुम्ही एकबीजांशी लांब आहात तरी पण मस्त गाविले. वेल, कसं वाटलं तुला गाणं? It was superb. Amazing. Okay, moving on, we've got a special dance performed by our very own mini Easties, Declan Gomes and Ariel Pereira. पहिल्या धारेच्या प्रेमानं साला
खबर झाली गोली वाऱ्याला चोरून जरी यो गॅटमॅट झाला खबर झाली गोली वाऱ्याला अव लागलाय आता तोला सुटाया लागलाय आता तोला सुटाया किसकाची फुटली लाट ही पोलिसा झुक तुपातली तिला म्हावऱ्याचा लागलाय नाद ए ही पोलिसा झुक तुपातली तिला म्हावऱ्याचा लागलाय नाद म्हावऱ्याचा लागलाय नाद नाद Oh my gosh, that was so cute. We should learn a few moves from them. आता आपण पुढे जाऊया. अरे मला काय गोरवास येतय. कोणतरी काय मस्त भुजितय वाटतंय. माझ्या तोंडाला तर पाणी सुटलंय आता. अरे यो तर कॅनडामध्ये ब्रेंडाचे किचन म्हणशी येतय. चल बघूया काय बनतंय. Hi friends, welcome to Brenda's Kitchen. Today I'm going to show you how to make suji and coconut cake. It's very easy, simple, and most of you will have all the ingredients at home. Here you go. You need half kg of sugar, quarter kg of fine suji, quarter kg of fine desiccated coconut, 100 grams of cashew powder or almond powder. That's option. If anybody is allergic with nuts, do not use it. 100 grams of tutti frutti, or it's called the orange peel, 6 eggs, 1.5 teaspoon of vanilla extract, 1.5 cup of milk, 200 grams of ghee. If you don't have ghee, you can use butter, or you can use 100 grams of butter or 100 grams of ghee. So here I'm going to show you. Take your milk or 1.5 cup of milk, put it in the pot. We are going to melt the milk and sugar. So this is my milk in the pot. So I'm going to put my sugar and I'm going to, so my milk and sugar and my ghee, I'm going to melt it on the stove. So I'm going to mix it here. So I have to go to the store now and I'll melt all this for the first step. When this comes to boil, so I'm waiting for the sugar to get melted, and when this comes to a boil, I'll be adding my suji to it. Few seconds, this should be very close. Now I'm going to add my suji and I'm going to cook it for 2 or 3 minutes. So I feel now my suji is almost getting cooked. I cooked it for 2 minutes. Now I'm going to add my fine desiccated coconut, which is quarter kg, and I'll stir it and I'll cook it for 1 minute. You can see how the mixture is. There's no burnt marks. It's nice. This is my first step of the cake, which now I'm going to allow it to cool for a couple of hours, like say 2 or 3 hours. I will allow it to rest. So now I'm going to grease my cake pan. So I took the parchment paper, cut it according to the size of the cake, and then you're applying either margarine or butter, whatever you have. Just grease it so that the cake doesn't get burnt down. So this will, when you put the parchment paper, it will stay, it will not stick to the pan.
So once you put the parchment paper, so you're ready now for meanwhile, I'm going to take the eggs, I'm going to crack it, and so I can whisk it, and here you go. So I've cracked the eggs. You can whisk by hand, or you can use your KitchenAid to whisk the eggs nicely. So I turn this off, take out the eggs. Okay, now the eggs are beaten well, nice and frothy. Before I mix the eggs to the coconut mixture, I'm going to heat the oven at 350 degrees. So at the meanwhile, when I'm doing this, it's getting heated up, and then meanwhile I can mix all my ingredients together. So this is the cold mixture. The coconut is nicely soaked, the suji is nicely soaked, nice and fluffy. So now I'm going to add my beaten eggs in my mixture, which the coconut and the suji, it was nice and cool. So after 2 to 3 hours, it was nice and cool. So I'm going to mix it nice and fold it nicely. So the eggs are nicely mixed. Now I can add the cashew or the almond powder to the mixture. I can also add my orange peel or the tutti frutti. See, it's nicely mixed and folded well. And now I'll add my vanilla extract. Okay, now it is nicely mixed. I'm going to pour the mixture in my grease tray, cake tray. And spread it evenly so there is no air pockets. Now the cake has gone into the oven. So we will bake it at 350 degrees for 40 to 50 minutes. So you want to check it at 40 minutes to check if it is done. And if you need another 10 minutes more, you can give another 10 minutes. With the help of a toothpick, we will check. So the cake is in the oven for almost 45 to 50 minutes. I'm going to check the temperature, and I'm going to check with the help of the toothpick. And let's open the oven. So take a toothpick, check it in the center, and if it sticks, that means the cake is not done. But this toothpick, wow, it's everything is coming out perfectly out. There's nothing sticking on this. So I put the oven off, I take the cake out and allow it to rest. The color is so good, and leave it for 1 or 2 hours to rest on it. So now the cake is cut and you guys can enjoy. Thanks, Brenda, for sending that video.
We've actually tried this recipe and it turned out amazing. It's going to go so well with chai. So while we dig into this delicious cake, let's hear a song from Yolanda Coelho. Some of you already know her through her watch parties on Facebook. If not, please look her up because she's really, really good. Hi everyone, माझं नाव युलांडा कोयलो and I'm from Marol, Mumbai, India. And the song that I'm going to sing today, त्याचं नाव आहे योच पाजे नवरा. आणि या गाण्याच्या ओरिजिनल रायटर आणि कंपोजर आणि माझे मामा मिस्टर लुईस अल्मेडा. And the sound credits go to Ray-Ban News. सकाळचे पार सुटला तावारा माऊर घेती गेली तू बाजारा बघूनशी माझा डामडुम नखरा अख्खा बाजार लय का झायला येरा पहिलेच बोनीला मिल्ला बकरा सरग्याची किंमत घेतली 11 त्याचा डोला जुरुक झायला वाकडा न फसकन ताई माझा पल्ला गजरा अरे योच पाजे नवरा माला खन खन रुपये वाला पॉम पॉम गाडी फिरावला पटविला पाहिजे त्याला उठला नेला चापीवाला तारच झाड बोलून पलाला नंतर दिस सोदित त्याला मिलानी बाजार सोडून दिला काही जवानीनी केलंय काम झायलो मी लांब जसे इजेचा खांब हात भी लांब न पाय भी लांब य भी लांब न ते भी लांब नाताल कोलीन माझी वलक लांब लांब नाती मन भी आयलो तिच्या सगळी बोलतान पोरी हाय टिमटॉम पुनूची बघून सगळी पलता लांब अरे काय मिले लवरा माला जो असेल माझी उंचीला टोपली हाय सरगा भरलेला कोण येले याला खावाला सडई मिला गिरा पायाला लागेल अडवण सुदावला आज कोणी पहिला डोला मारला बोलेल योच पाहिजे नवरा माला निसून नटूनशी गेलू तू एरगल सणाला आवारशी तवारू फिरतो तू काकूने पसंत का करील मला वाटलं जैसं का कालूक पल्ला जव मना बघून ठेंगू हसला बोला पसंत आईलंस मला कंचे गावचा हायो बम गोला बोलू नको रे नवरा ऐसा बुटक्या मुकली जैसा माझी मला लांब तांगऱ्या अमिताभ बच्चन जैसा चेहरा माझा चांदा सारखा कोमजला गमला जैसा नसपानी खेळ केला कैसा नवरा मिले
वाह, काय झकास गाणं गाविलंय योलंडा कोयलोनी. काय मिनी वन्स मोर ऐकतलं? पेका पेका अजून बी एक गाणं येतंय आपल्या एव्हरग्रीन जोडप्याचा, मिस्टर अँड मिसेस सेड्रिक अँड जेन टिक्सेरा. तर बघूया आपण या डुएट. Hello, Melbourne. This is for you from Cedric and Jane, titled East Indian Army. 1, 2, 3. ईस्ट इंडियन आर्मी एकी शिरेता उल्लापाशी विरार हायो आमचा गाव एके बीजाशी वराट करता, कुलबी भंडारी आग्र्याशी फिरता. भावरी वाली कोली विजे हंडे आमचे भाव एकी पिछाशी रे आम्ही छावणं बदलिता सोयरीक ठरून साकर करून नवरा नवरी खाते, साकर नवरा नवरी खाते. गावाला सागर वाटून नवरा नवरी घरा येते नवरा नवरी घरा येते जावयाला कोंबरी रांधून सासू समोर ठेवीते, सासू समोर ठेवीते. सोयरीक ठरून साकर करून नवरा नवरी खाते, साकर नवरा नवरी खाते. गावाला साखर वाटून नवरा नवरी घरा येते, नवरा नवरी घरा येते. जावयाला कोंबडी रांधून सासू समोर ठेवीते, सासू समोर ठेवीते. इंग्लिश वाली हॉलमध्ये जाता अर्धा अर्धा दोघं खर्च करता कोणी ईस्ट इंडियन नाचली मांडव पारितान, ऐतवार वराटन बुधवारशीच नाचतान. दह्याचं चावल सरून ती पापड्या भुजितान सुन्याचं आव्हान देऊन 2-3 डुकरं रांधितान ईस्ट इंडियनचं वराड म्हणजे धमाल मोठी करताव, म्हणजे धमाल मोठी करताव. दादा मांडव पारून वराड अडीच गाजीता वराड अडीच गाजीता हा अर्धे रातीवर उमराचा पाणी बाई वशी हंताव, पाणी बाई वशी हंताव. हे हे ईस्ट इंडियनचं वराड म्हणजे धमाल मोठी करताव, म्हणजे धमाल मोठी करताव. तारापो मांडव पारून वराड अडीच गाजीताव, वराड अडीच गाजीताव. अर्धे रातीवर उमराचा पाणी बाई वशी हंताव, पाणी बाई वशी हंताव. वराडा दिसा नवरीचे देवला, नवरा येते की बाजा कसलेला. बाजीवाली तन नवरीने वाला घरंशी निघाती निंगे नाही करता कारण सोयरी दायरी वेतन पिसून नवरीला वल्लाचा आशीर्वाद पाहिजे तिच्या हयातीला. कुलबी भंडारी अग्रीन पोली कुणी एकूस हाव सगली कुणी एकूस
अग्रीन कोली कुणी कुस हाव सगली कुणी कुस हाव सगली कोणाला सांगावाला गुण कोणी सुसुकान लुगरं चोली ने सुसुकान लुगरं चोली ईस्ट इंडियन मराठी बोली आपली आपू हाव असली मुंबईवाली आपू हाव असली मुंबईवाली आपू हाव असली मुंबईवाली थँक्यू OMG, another fantastic performance from Cedric and Jane. Didn't you guys just love it? We wanted to thank you all for making the effort to watch this exuberant show. We hope you enjoyed watching it just as much as we enjoyed hosting it. We want to thank Jerry, the Director of Focus Facility Management, for giving us access to this amazing venue and with such beautiful views in Melbourne. Please, if you have any videos, we would love to showcase them on our future shows. So send them along down in the email below. Thank you for watching our show and Sukala!